Hi everyone! Thank you for checking out my channel. Thank you for clicking on this video. This video is part of the series of videos I'm posting to try to help people out when it comes to aptitude tests like the civil service exam. Today we're going to talk about scientific notation. This is part of my series on math. I already talked about the initial concept of scientific notation so if you haven't seen that video yet, make sure that you go and watch that video. It will be on the description box at saka dito rin sa card natin dito sa video na to if you're watching this on YouTube. Mas maganda pa naori yun before watching this video kasi pag pinanood nyo to ng nauuna, magkoconfused kayo sa concept. Okay? So kasi today we're going Going to talk about addition and subtraction ng scientific notation. And in order for me to show you better, I'm going to switch over to my PC so I can show you how to do it. Okay? I'll see you in a bit. Okay, now, let's talk about adding and subtracting, when scientific notation. Okay? Now, again, if you haven't seen the first part yet, go and watch that first. It will be very hard for you to understand this if you haven't yet. Okay? Now, here's a sample problem. Now, in this problem, same ang scientific notation. Ibig silang 10 raised to 5. Case na ito, wala namang ibang gagawin kundi i-add nyo na lang yung first part and then kukopyahin yung last part. Again, papalik tayo din sa concept ng exponents or ng uh, radicals na basically first name sorry first name and uh, last name. Ano ibig sabihin nun? Yung first name, last name, okay pagsasamahin natin so 3.2 plus 4.2 is going to give us 7.4 and then copy the last name times 10 raised to negative 5 okay now dahil isa na rin ang digit dito bago ang, ang decimal point then that is the final answer 7.4 times 10 to the negative 5 however this is only if same ang ang uh, kanilang um, scientific notation okay so paano pag different ang Scientific notation. For example, ito 10 raised to 3, ito 10 raised to 4. Now, the best uh, and fastest way is for you to actually um, change your scientific notation into the same scientific notation. The other option kasi is for you to convert them, for example, 3.2 raised to 3, so 1, 2, 3, so that is going to give you 3,200. Tapas 4.2 times 10 to the fourth, which is going to give you. Okay, i-move natin yung decimal place. Okay. Yan, that is going to give you 4.2, tapos 1, 2, 3, 4, or 42,000. So, magiging 42,000 minus 3,200. That is another option that you can do. Or, again, like I said, pagpaparehuhin mo sila. Now, in this case, dahil mas maliit yung 3 kesa sa 4, ang best mong gawin is to just move this one decimal place like that. That way, magiging 3.2 times 10 to the third plus 42 times 10, sorry, plus pala to. Yeah. Uh, 42 times 10 to the third. Okay? After nun, dahil pareho na sila ng apelido, you can just add them. So, 3.2 plus 4, 42 is going to give you 45. 0.2 and then copy times 10 to the 3. Okay? At dahil meron ka pang isang space dito, pwede mong i-move yung decimal place na isang pang beses at dagdagan ito. So magiging 4.52 times 10 to the 4. Okay? So that is how you add pag magkaiba ang uh, scientific notation. Again, convert them para pareho sila and then you can just add. Ang common mistake kasi is i-add diretso, okay? And it'll be very different. For example, alam natin ito yung tamang sagot. Pero kung mali ka at in mo agad to, you're going to get 7.4 times 10 to the fourth, sabihin natin. And this is entirely wrong. So, i-convert nyo muna dapat pareho sila na scientific notation before you even add or subtract them. Okay? Next. All right, your turn. So I want you to try it out for yourself. So please hit pause now. Okay, let's see how you did. Now, magkaiba sila. So this is 10 raised to 7, this is 10 raised to 6. So again, pagpaparehohin lang muna natin sila. Okay? Now, kanina, dilagdaga natin yung bigger number para maging 10 to the 6th. Another option would be, igalaw nyo ito ng isang place para maging 10 to the 7th siya. So, ano yung ibig sabihin? magiging 1.85 times 10 to the 7 plus 0.36 times 10 to the 7 So, mag lang, 1.85 plus 0.36, okay? So, this is going to be 11, this is also 11, so 12, 2.21. The answer is 2.21 times 10 to the 7 And that is your final answer. So, I hope you got that right. Okay? Now, whether kinonvert nyo muna bago nyo inad, inad ninyo or hindi, it's going to be the same number. Okay? Dapat. Next. So, magsusubtract naman tayo this time pag same ang, ang uh, scientific notation. Again, same rule. I-minus nyo lang, tapos copy. Minus nyo lang itong dalawang nauuna, tapos copy nyo lang yung kanilang last name. So, it's going to give you 8.9 minus 6.1. That is going to be 2. 8. Okay So 2.8 times 10 to the 5th That is your answer Okay So again Mas madali kung pareho na si, ng uh, scientific notation Pag hindi The best thing to do would be to convert them Or to change them both pag, Into something na pareho ang scientific notation Now In case na gusto nyo i-convert This will be 8.9 Tapos libang decimal places to the right So one, two, three. 4, five. so that is 890,000 minus 6.1. point one. natin one, two, three, four. so eight minus sixty thousand. okay. so again, you can do this. tapos i convert mo pa balik ng scientific notation or pagparehuhin natin sila. now how do you do that? You can do this na igagalaw natin itong isang beses para maging 4 siya or igagalaw mo ito ng isang beses para para pareho sila maging 5. For example, 8.9 times 10 to the 5th. Okay, gagawin natin, i-move natin to one decimal place pa ganon para maging 89 times 10 to the 4th. And then you have minus 6.1 times 10 to the 4th. In this case, dahil pareho na sila ng last name, pwede na natin i-minus na lang ito. This is going to give you 82.9. Okay? So, minaminus lang natin. Okay? So, this is 89.0, carry carry, 82.9 ang lalabas. And then, you have 82.9 times 10 to the 4th. At dahil meron kang isang sobra dito ng decimal point, ibabalik natin yun, magiging 8.29 times 10 to the 5th. That is your answer. Okay? Now, another option would be, gawin mo silang pareho na raised to 5. So, you have 8.9 times 10 to the 5th. And then, you have 6.1. Igagalaw natin isang beses doon. Magiging 0.61. Okay? Times 10 to the 5th. Again, it's going to give you the same thing. 8.29 and then copy this times 10 to the 5th same din ang lalabas. Okay? So, again, saan kayo dumaan? Whether minano-mano ninyo or whether dunaan ninyo dito or dito, it's supposed to give us the same exact answer. Okay? Now, your turn. I want you to try it out for yourself. Hit pause now. Okay, let's see how you did. Okay? Now, in this case, again, you can expand this. You can do it a number of ways. Now, ako, I prefer actually na sundin na lang yung, pin, yung mas malaki. So, ang ginagawa ko, 5.62 times 10 to the 9th. Okay, tapos ito, igagalaw ko na lang ng isang beses para maging 10 to the 9th na rin siya. So, this is going to be 0.98 times 10 to the 9th. Bakit ko to gusto? Kasi diretso ka na sa, sa, sa tamang sagot. Okay? Hindi ka na mag-iikot-ikot pa ulit. So, 5.62 minus 0.98 is going to give you 4. Tapos, kakeri isa. 5, this is going to be 6. Point, and then this is going to be 4. So, 4.64 times 10 to the 9 That is your final answer. Okay? Now, again, kahit saan kayo dumaan, that is supposed to be the answer. Now, kung if you get, keep getting it wrong, just keep practicing hanggang maging mas confident na kayo at mas mabilis pagdating sa actual na exam. All right, I hope you learned something today. If you did, click thumbs up. Make sure that you share this video with your friends, lalo na kung mag-exam -e din sila. If you're taking yung civil service, UPCAT, or any exam like that, subscribe to this channel. Hit the bell icon if you're watching this on YouTube para malaman ninyo as soon as a new video posts. Next time, we're going to talk about how to multiply scientific notation naman. Okay, so make sure that you're subscribed. And if you have any questions, go to www.facebook.com/teamlaika to get one of my reviewers, or if you have any messages, or if you want to talk to me directly. All right, I'll see you in my next video, guys. God bless, adja aja Kaya niyan. Bye for now.